tracé d'or de l'onde. Cercle de l'eau, cercle des mots. Village et eau sur cercle de songes et de saisons, comme passion bien enclose. Au bout du tour, balade de l'eau, balade de l'eau, je sentis l'absence. Seul votre nom secret, oiseau de nuit, sur la paupière écrit. Vous veux, Lorna, à la terrasse de l'eau, en robe blanc crocus à croquer au premier pas de valse, avec la saveur encore du lait et des gâteaux, et les traînes du rouge à lèvres, et une chambre bien haute où l'on ne va jamais. Des roses du père demeure cette rose, et c'est au bord d'un jardin, et c'est au bord du vide de ma vie. M'en revient. Vous portiez de petits noms changeants comme des naissances de papillons, talons aiguilles, graines en collier rond, cheveux fleurs, du coton. Les moutons vont au long de l'eau. Le vautour veille au front de l'eau. Grand nettoyeur, quand te viendra l'ouvrage, n'oublie pas, avec tes ailes de force, avec tes ailes de vide, mon amour, Lorna, et vous veux, Lorna de Lourdes. Ici, on est dans Our, des hauts de Lourdes. On est pauvre comme les bêtes, on est fortuné comme les bêtes, on dure avec les bêtes dans la pierre. Même quand on ne la voit pas, on parle Lorna. Ici, on est dans Our, des hauts de Lourdes. On vit, on veille, on dort, on réveille le sang de l'or. On ne vous écrit pas. Le premier jour est un vieil arbre au bord du chemin. Il ne porte pas, il reçoit. Ayant reçu, il libère. Oh, la paix qu'il donne, le vieil arbre au bord du chemin. Puis vient la nuit. Le vieil arbre se couche sur la terre, sans bruit, à la façon des bêtes qui demeurent dans le noir, les yeux grands ouverts. Premier jour, dernière nuit, forêt flottante au fleuve. D'où vient cette mémoire de mort? Où t'en vas-tu, mémoire? Fin des temps que perpétue ce virtuel océan. Montagne suspendue sur le blanc du feutre, poète s'y retient. Ainsi l'arbre a son dernier feuillage. Comme la chevelure de l'aimé voile les yeux. Les grands yeux vides parmi les âmes. Et la forêt tout entière, et ta vie tout entière. Et là-bas, qui respire un peu la simple, la pierre. C'est une pierre au milieu du chemin. Le chemin mène au village. Village dans la montagne ou au bord de la mer. Village dans la montagne, au bord de la mer. Où es-tu, Lourdes? D'où? Murmure de source de l'eau. Village tranquille, ciel tranquille, un oiseau. Quel oiseau? Le chemin monte, le chemin descend. Ici, on peut choisir sa loi. La pierre brille à l'axe du chemin. Qu'est-ce qu'elle fait là? C'est une pierre étrange, une pierre ordinaire. S'arrêter, continuer. Il y a des pierres qui parlent, des pierres qui frappent, des pierres qui dorment. État du ciel. Qui regarde? Village désert. Au village, tout le monde fait la sieste. Au village ne demeure plus qu'un seul habitant. Le trouver. À moins que ce soit lui qui te trouve. Et te revoici au bord d'une fonderie morte.
Si ventouse est la cuillère de ricin, c'est ton enfance. C'est ton enfer quotidien, c'est là que tu reposes. L'oiseau ne chante plus. Et si le village cesse d'être visible, la pierre, on la voit toujours. Né, mort de lourd. Pourquoi est-ce que j'en parle? Rien qu'à moi, rien qu'à rien. Quelqu'un regarde, qui n'a pas de temps, qui n'a pas de lieu. C'est comme à l'approche de Lourdes, soudain l'élevage noir et sang du biblis Caraquince à l'amour. Ce regard d'Ocel, c'est elle. Et la vitre est embuée, le marchand de sable en sable. La rivière sous le lys s'appelle Iradoui, qui monte à Nard, qui monte à Lourdes. La barque aborde. Je te vois, ô tout-aimé. Et ton corps sans année, c'est la flamme sous la neige, le poème hors la neige, ô tout-aimé, ô longue attente. Tes yeux sont mes livres à prière. J'y lis faiblesse et pardon et les signes qui sont au ciel de nuit. Ô tout-aimé, ô longue attente. Ô toute ouverte et tout enclose. Donneuse de pain et de planètes comme une paume. Comme une paume nue dans le soir et le matin. Le pauvre. Il s'en va sur le chemin qui ne mène à rien. Avec ton poème, avec ta haute nourriture au secret de ses mains. Ô tout-aimé, ô toute aumône d'amour, sur ce chemin qui n'allait qu'à vous, l'orne à l'herbe de lourd, immobile au bol de l'orbe, demoiselle au jardin suspendu. Et voici l'astrolabe pour moi. En ours et printemps, le mage rebrouille ses cartes. C'est parcimonieuse en France par ici. Le chat est mort, le vieil arbre aussi. On murmure sous la bougie de plein jour. Ouh, dans le fleuve perdu de la terre, et sur la cime bannie de vue, et sous le murmure, le mur, la voix tue du mot seul mort d'amour en our, du très haut des hauts précipité d'amour. Qu'est-ce que ça dit? Que dites-vous, c'est la seule, l'étoile? Ou, composons our, édifions our, gravissons our, nommons. Et c'est printemps en toute l'orne de Lourdes. Le mage recrypte ses cartes. Sur le chemin des hauts, chante chant si haut, vautour et l'alouette. Our, our, vaste sur ces tables de schiste comme un coquillage dans la peau d'un enfant. Comme étaient lourdes les portes des fonderies mortes. Et comme le ciel est lourd aujourd'hui des portes fausses 1000 fois franchies. Profonde sur son aiguille de glace comme un feu d'acajou dans le noir des étoiles. La plainte s'éloigne. Éloignez cette plainte. Il fallait suivre le poème comme suivre la marche des arbres. Immémoriale procession des mots de l'âme, en quel lexique jadis sculpté qui s'ébranle comme un ciel. Il fallait suivre cette déclinaison de phrases junglables, ainsi qu'un dans la foule qui va, ténèbres à son destin de pierre pure. Et la jungle alors, la loin perdue, perpétue ce rythme quotidien comme un cri de coq sur les presbytères enherbés. Prélude, palimpseste de nuée. Il fallait décompter les mots debout, séparer les mots debout du chant redit de haute liesse. Et voici our,
reçu dans des enfances de prison, pierre banale sans entaille, et comme un valet de ferme à l'abreuvoir ferme soudain les yeux pour voir, reçu dans des enfances de briques pourries, pierre dure, si dure, il a fallu remonter le cours de tout le long de l'eau. Lorna, devinez-vous d'où sort votre pèlerin? La plainte s'éloigne, éloignez cette plainte, Lorna. Savez-vous quelle lointaine vie vient sous votre main? Et l'eau s'ouvre là, comme une porte faite avec des voix très fortes, très secrètes. Comme le chant des nuées du soir de l'ombre, quand la tâche quotidienne penche son front sur l'ombre et le beau la voile d'ambre. Et comme à l'heure du dormir de l'argali d'ailes blanches, le cri Ouvre! Je vous chante, comme un enfant qui a sauvé un oiseau et c'est à jamais son oiseau. Je vous murmure, comme le baroudeur. Il a trouvé son rêve de mort et c'est sa mort. Je vous tais, vous secret, vous tais des hauts de loup. Bonne nuit. Bonsoir, bonsoir. Bonne nuit doux. Et passe contre la porte terrible, sous les mufles noirs, dans la laine du tigre des glaces, passe, avec comme un silence, comme le silence aux lèvres, Lorna de lourd, Lorna vaste, close, comme la graine dans la paume de l'air, et ces silencieuses pluies de fleurs dormies, ce qui ne redescend pas. La tête est lourde ce jour de tant de nuits et jours passés sans vous, Lorna de lourd, vaste, sur ces tables de sagesse, comme un enfant dans les dédales de son rêve. La plainte s'éloigne. Éloignez cette plainte. Et voici, c'était ainsi. Sur ces tables de chair, haut dressées pour l'absence, our, tout entière à l'axialargalie de l'eau. Comme une enfance en son juste chemin. Comme l'enfance. Comme jamais ne s'achève le poème. Comme ce silence dira, je vous aime. Ici, en our, il y a comme quand les étoiles en rond sur le drap blanc. Ici, en our, on sourit pour rien, parce que c'est tout, c'est rien, c'est our ici. Ici, quand on remonte le sentier du haut des hauts de l'our, on gronde our. Si haut, si loin haut. Comme ça, on arrive toujours. Ici, il y a musique. Il y a bol avec l'air. Il y a terre de pierre profond sous le sommeil rond comme un pain de fleurs. Il y a barque pour voguer sur la montagne. Il y a odeur d'herbe dans la laine. Il y a le bout du chemin. Ici, c'est our. Il y a le vent, fort le vent, haut lourd, lourd et le vent, rien qui manque. Ici, quand on a fait la magie, on arrête de respirer, on bouge plus, la neige écrit son livre. Ici, c'est où? Il y a une porte, Lorna, une maison, Lorna, une montagne, Lorna, petit feu de fibres sur petit hôtel de cendres, et une ombre qui danse. Lorna. Ici, c'est our. Les enfants vont bien, merci. Ne venez pas.
aussi. Des vies entières dans la nuit. Te dirai-je un jour, Lord Malerne, notre mort qui me gagne. Lord Malerne, te dirai-je, par quel prodige nos vaisseaux de quête se trouvèrent? Le nu réconcilié s'avance sous l'absous. Lord Malerne, me viendra-t-il ce pouvoir, toi et moi confondus dans le texte, comme nos corps à la flamme? L'illusion, c'est la chair et l'âme. Le bonheur, ce point de non-retour de l'amour quand tout affame. Le nuage dort à la mort du jour, dansais-tu? Et tu le danses et chantes aujourd'hui. Le murmure pour demain, avec cette force des yeux, cette évidence des yeux sans destin. Te dirai-je, Lord Malerne, ton rêve dans mon rêve, ta voix, ton miroir, ton image, en flamme dans ma voix, l'absoute où nous mène notre effroi, la redoute du nombre à l'aube de toi. Le temps de notre vie, le poème, feu qui s'accomplit. Et le poème d'eux s'est accompli. Et leur chemin se perd sous la pierre. Et leur chemin s'écrit sur le sable. Et le ciel et le bleuet des lèvres. Et l'enfant s'en revient aux étables, comme l'oiseau sauvé palpite au souffle de sa fable. Te dirai-je, Lord Malerne, notre merveille promise. L'arche aux deux rivières, l'enfant retrouvé, la source rejaillie, et ce silence. Le jour d'amour de l'amour. De la plus haute pierre, l'ange avec l'ange à la porte du jour. Et le voyage est accompli. Et la parole est accomplie. Le vin brûle au parvis du premier âge. Le désert est au désert, comme pierre dans la pierre. Le poème est au poème, comme l'amour en je t'aime. Comme l'éternel en son fleuve d'ombre et de lumière est au mot de l'amour, est au seuil du silence d'amour. Comme l'enfant, sa bête familière, le temps qui les sépare, la mort qui les unit, cette flamme sur la pierre. Comme l'enfant, sa bête familière, la nuit qui les regarde. Te dirai-je, Lord Malerne, notre départ de nuit, sur l'œil vide d'ici. Et les voici sur le chemin. Et au-delà du chemin, les voici, le frère et la sœur, la nuit et le jour, l'enfance, sa bête familière, et le poème né de l'amour, et le poème mort de la nuit qui se replie, qui se replie. Te dirai-je, Lord Malerne, le miracle accompli. Je voudrais encore vous dire que la responsable de ce lieu, la Clarencière, a l'extrême intelligence et le grand goût du texte et souhaite toujours avoir des textes intéressants dans sa maison. Et elle est une des grands défenseurs, je dirais, illustration et illustrateur de cette langue française et des grands textes qui en découlent. Et je voudrais lui rendre hommage parce que c'est vraiment difficile en cette période de prendre des textes aussi difficiles. C'est-à-dire que nous avons pris Proust, j'ai donné un récital Victor Hugo, on y a monté du Criquillon, on a fait beaucoup de textes vraiment difficiles que pour un public averti qui aime la difficulté et qui veut entendre et se réjouir et se régaler de textes précis et précieux et qu'on met à la portée du plus grand nombre possible. Et je voudrais vraiment vous dire à quel point le travail de diffusion de Fabienne Covart est intéressant. Merci. Il nous faut de l'amour.
est-il plus au monde? Il nous faut de l'amour, nous voulons de l'amour. Aimons toujours, aimons encore. Quand l'amour s'en va, l'espoir fuit. L'amour, c'est le cri de l'aurore. L'amour, c'est l'hymne de la nuit. L'amour fait rêver, vivre et... Non, c'est même plus que spontané. Jésus a marché sur les eaux. OS. On s'est envoyé 2 heures de fou avant-hier. Parce que tout d'un coup, avant de s'endormir, je lui ai dit, tu sais, Jésus a marché sur les eaux. OS. On a pris pendant 2 heures. Quelque part, me rappelle. Oh, C'est que où tu es? Soupçonné dans mon exil Et nous sait où il est. Il est peut-être en train de comprendre ce que je tentais de faire, ou en tout cas, ce que je n'ai pas tenté de faire, parce qu'il y a une sorte de dictée. Et toi, tu as saisi la dictée. Voilà. J'ai toujours été très bon à dicter. Et en mauvais jeu de mots aussi, mais il se rattrape pareil. C'est un excellent jeu de mots. On s'y attendait. Est-ce que c'est bien? Mais il faut encore meubler Mais il est impossible, avec lui on doit découper tout le temps. Mais on n'a pas Et le rire de Lorna en fond. Et le rire Et de la Lorna. religion de Lorna. Le luxe Lorna. Et le luxe de Lorna. Ça date Il des a années, manqué la volupté de des Baudelaire. années 20. Oui, Je oui, connais pas oui. vraiment, C'est voulu. c'est Oui, ça j'en ai bien le compris. lendemain, elle C'était était souriante. luxe calme Et toi, maintenant c'est toi, tu sais. Luxe Ah calme oui, et oui, volupté, mais c'est pas tout à fait. De Van Rossum, Christophe, vous êtes auteur, essayiste. Vous venez de signer l'adaptation du spectacle de Criquillon. Vous pouvez me dire un petit peu ce qui vous a amené à ce choix? Qu'est-ce qui dégage de vous quand vous lisez cette pièce? Ce que vous avez voulu en faire? Vous pouvez un petit peu m'expliquer vos motivations? Oui. Mais je voudrais tout d'abord dire que c'est suite à une demande de Fabienne Bovard que j'ai été amené à non pas me pencher sur l'œuvre de Criquillon que je pratique depuis un certain nombre d'années et que j'admire infiniment, mais il se trouve que Jacques Criquillon est un habitué de la Clarencière déjà depuis sa fondation voici quelques années, et c'est lui qui m'a fait découvrir ce lieu magique de culture vraie où on aime les arts, où on aime les écrivains, on aime les artistes et qui leur est véritablement ouvert à tous avec beaucoup de chaleur, beaucoup de vérité, d'authenticité. Et il se trouve qu'il y a quelques longs mois de ça déjà maintenant, Fabienne Bovard a eu cette idée de fêter de manière complètement à contre-pied de ce que la société en fait, la fête de l'amour, la Saint-Valentin, en imaginant un spectacle sur ce thème pour le mois de février. Alors malheureusement, les agendas des uns et des autres n'ont pas permis de réaliser un spectacle sur ce thème pour le mois de février. Nous voilà en avril maintenant, avec ce spectacle Ballade de Lorna Lerne, qui est en effet une adaptation de plusieurs livres de Criquillon, qui n'a pas écrit lui de pièces de théâtre, c'est un poète. J'ai essayé de retrouver dans son œuvre et dans une partie de son œuvre consacrée tout entière à l'amour et à l'amour qu'il voit à sa femme, qu'on retrouve dans le spectacle sous le nom de Lorna. Eh bien, j'ai essayé effectivement de faire un parcours, de créer un parcours avec la complicité de Jean-François Brion, qui a assuré la mise en scène, de France Quenon, qui est la comédienne qui incarnait Lorna, et de Jacques Neves, qui incarnait Lorne, le poète. J'ai essayé de retrouver, oui, à travers cette œuvre poétique, deux voix qui ont parlé pendant 7 soirs ici, avec une chaleur, un amour pour les mots, pour la poésie,
pour la vie qui, je crois, j'ai eu l'occasion d'assister à l'entièreté des représentations, a séduit le public. C'est ça qui m'a touché le plus, qui m'a ému le plus, et qu'effectivement, les gens qui se sont retrouvés ici, écoutant ce texte, comme ils viennent parfois écouter des conférences ou d'autres spectacles, en ressortent chargés d'images, de musique. C'est unique et c'est ça, à mon sens, qui fait la signature de la Clarencière. Voilà. Como si fuera esta noche la última vez.